Lelo panyaso voice box akamlepo kaluwa akulankhula ndithu audio yaitali mmenemo akukamba nkhani zambirimbiri makamaka ntsokhudzana ndi anzathu a chipani cha Malawi Congress Party amene mwangotuluka kumene mboma. Akamlepo kaluwa mkulankhula kwawo akunena kuti aliyense amene akukhudzidwa ndi nkhani zononga chuma cha boma kapena kuba katundu wa boma akuti ameneyo nthawi ikubwera adzakhala kuti akuwululidwa pambalambanda maumboni alipo. Komanso akuti inu amene mukupita ku chipani cha DPP enanu mukupitira kumeneko ziwembu ndi akuti zimenezinso sizitheka. Ndili khale modzi pano panyasa voice box kuti ndive kuti akamlepo kaluwa akuti bwanji munkhani zawo zalero pa 9 October 2025 ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Good morning. This is Thursday. Tomorrow I may not be able to do it because tomorrow I'm tied up with something. Omalero ndati ndinene mawa aku ejenko kukutuluka ndrama zambiri sukubedwa gulidwa magalimoto workshop onama zambiri zonama pangika kucha strictures vouchers nakupanga nawo nditu management siri bwino moti projects ambiri amasokonekera akusokonekera chifukwa chozambiri zimene zikupangika kumeneko. Employment is not done professionally. It's done mwachinyengo. Ndeno chonde akuluakulu thandizani Professor Thapita Mutharika kuti makampaniwo azienda bwino osati azikhala your personal estate and projects kuti muzidiramo kumabera boma ayi. Ndeno nkhani yayikulu kwambiri lero ndi yaku education. September momwemo mkwatuluka ma promotions ena nali madriver akuti ndima china aphunzisi alemba aziphunzisa ambiri azibale awo apasidwa ma promotions from magrade ena to magrade abwino kupita akuti mademo kwatumiza kumuzimba kwatumiza ena atumizidwa all over Malawi. The aim was to rig elections. So no ife wosewo tiwaunika kukabwera bwino government kuti panepa Professor Thapita Mutharika kachita point ku education uko koseko tiunika kwambiri chifukwa kwabedwaso ndrama zambiri kuli chinyengo choopsa ambiri amene akhala mu September ramo boma ataruza kale koma pasana makarata ma letter of appointment chimpwirikiti chambirimbiri aziphunzisi ena they are not qualified pamene kusiya ma thousands and thousands ya aziphunzisi qualified wanu osalemba ntchito. Cholinga chawo chinali chakuti akabera zisankho iwo azapirize paka 2030 2035 up 2040 amafuna kuti iwo wachite facilitate majority amene ali nawo mparliament kuti azanena kuti open term utachakwera khale ngati life president zimene anakhoza pamene papo. Ndeno ku education iko tikukuziwani ma promotions onse amene mwayikawo tikwaziwa zonse zimene mwapanga ku education iko kuti zobera zisankho in future zonse ndizaziphunzisi mademo and ma DE APEA district education managers and MAPEA amene mwaika kumene koko wonsewo ndi magrade wonsewo amene mwaika wonsewo tikwaziwa zonse zimene zikuchitika tikuziziwa chilichonse chimene anapanga mu September ramo tikuchiziwa directors onse amene nonseno I think chief secretary aonese asaitaonani kumene koko kuti anthu onsewo tithane nawo chifukwa ni ma enemies
ya the administration, not incoming, but the administration that is there. Tufuna Arthur Peter Mutharika, professor, the greatest, akhale munthu amene agwire ntchito yake bwinobwino 5 years bwinobwino without kuti muli ma characters ena mu ministremo upanga zinthu zopusa ora pasana ma promotion opusa nde saida ya SPC taonani bwinobwino kumeneko kuti anthu onsewo achosedwe atiyikemo aziphunzitsi amene ali trained ndi ambiri and also very well experienced ari kumenekoko amene anadusa ndithu munthu wakale kumudusa munthu alemba zana alemba mu August kudusa munthu amene wakhala 2 3 years 4 years 5 years kumudusa ikuzakhala boss wa munthu uyo munthu alibe qualification yeniyeni ndeno ku Ministry of Education kwabedwa zambiri so ku Ministry of Education kuliso nsalu za Peter professor taimene timboma icha amafuna takasegona limwe college uko ndesalu zija nazibisa kutoko salu zija amafuna kuti panopati awoche ndezili zambirimbiri ku White House mufuse kumene koko mukatenge saluzo zibwerere ku DPP chifukwa amafuna kuti aziwoche nthawi imene Professor Arthur Peter Mutharika anali kuja kwa boma nde mukatenge saluzo mukatenge chilichonse kumeneko kuti chibwerere kuti chikhale m'malo mwake koma promotions apasana makarata mu September momwemo ama promotions ambirimbiri kuba ndrama za boma amapasana ma allowances ndiye ili nkhani ja ma 3 trillion ija official koma ndi 5 trillion imene ija limene momo ndenonso ndibwerere pang'ono ku State House meza pangeka ine ndikamanena nkhani sikuti ndimangonena nkhani chifukwa chakuti ndifuna ndichuke mu social media ayi ine sindinena nkhani chifukwa munthu ine nayamba kumenyera ufulu 1990 1991 1992 ngakhale ena kunena kuti nthawi imeneyo anali underground amanama panalibe munthu m'Malawi muno anali underground chifukwa ndikuziwa chimene chinapangika chilichonse ndakati wa moyotu ndikuziwa china chilichonse chimene chinapangika kuti pakati yambe a call for a referendum a call for a political change zina sindingathe kunena pano wonse amene akukuzana ndionama ndizaurura ndanena kuti ndizaururatu ndisanafe wonse amene akunena kuti ndi amene anabweresa matipati m'Malawi muno they are liars ndi anthu onama chimene chinayambika pali zifukwa zimene tinayambira kuti muno we should rise against Dr. Banda osati zwiza yes in the exiles anali so many people but they were not active they were just staying there tikuziwa chimene chinapangika panopo amphepo akuziwanso kuti tinapanga chani amene administrative officer wa DPP akuziwa bwinobwino chimene ndikunena pano si zimene akunena anthu aife timapanga chani nexa timapanga chani muno ndizonama Brown Mpinganjira anali ku prison Brown Mpinganjira nthawi imene ali ku prison tikuyamba zimene zozo atatuluka namenenso ndi with David Steele anayesayesa kuti mpaka ma-British amagwira ntchito ku British Council pamenenso nawonso ankayamba kumene kuja koma zimene zinapangika zifukwa chilichonse ndimaziwa ndine ndili panopo anthu asaunamizeni yayi izo tiyike pambalipo amphepo akuziwa kuti mmene tinavutikira amphepo anali munthu mmodzi olemera kwambiri ku Lusaka ku Zambia akuziwa zimene zinapangika akuziwa kuti chinapangika ndi chani zonsezo ine ndikuziwanso iwonso kuti tikhale pasi mwafusi akuwuzani zakuti si zimene anthu akunena ayi koma ubwino wake amphepo is still living ndiso administrative secretary wa DPP izozo ndikapo ine ndikamanena kuti State House kwapanga chakuti muziwe kuti kutero kwa kumzuzu kunabedwa masipuni director wa youth wa Kumputo anatenga mpaka kunyumba kwake zimapezeka masipuni iwo
isi kuti ndikungonena pano kuti kapena ndiipise mbiri ya munthu uyo ayi kunyumba kwake kumapezeka masipuna ku State House achakwera alipopo, nthawi icho kumapezeka kuli chani mbali za ku State House achakwera alipopo. So zinthuzi zinayamba kale kubedwa ku State House, koma panopo zinafika ponyasa nthawi ija manena za ku State House ni manena chimene ineyo ndikuziwa, chimene ndikuona, chimene ine ndachiona, chimene ine ndikunena kuti panopo chinapanga chakuti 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 chakuti, and zonse zimene zanena people confirm it later kuti ndizoona, chifukwa pali network yopsa kwambiri imene anthu munopo paka pano sanayitulukire, ambiri ngonama chani pali network yoopsa kwambiri imene ili panopo. Ndikati yoopsa munene muziwa kuti ndiyoopsa kwambiri, ndiyoopsa kwambiri. Panopo tikuziwa maakaunti wonse aku Dubai, aku South Africa, aku Zambia, aku Kenya, usaja tikwaziwa paka Mauritius kuli ndalama za nkhaninkhani ku Mauritius, moti part of that 3 trillion 1 trillion ili ku banki ya ku Mauritius, akaunti yake tili nayo panopo, ndiponso yonseyo tikuiziwa, andi amene munthuso midumani amene anapanga zimenezo tikuziwa. So ndikuuzenezi mabaroti paper aja anapangidwa ku Dubai, mwina waka kampani ndi Malawian mwenye, tikuziwanso zonse zija. Chimene tinayamba kuurura sichi ndi zimene zinapangisa koma kurumpi zinafika kale, kurumpi kumzimba zinafika kale, nde ine nali busy za president, that's why mkuona kuti naruza, koma ndisanenabe nkhani imeneyo pasogoro. Munthu amene yoyo anachita print ma-shareholders ndi part of Malawi Congress Party, pamene pagona nkhanipo Malawi Congress Party kuti ndi amene amakachita print mabaroti papers aja. Ndeno chimene chinavuta kwambiri ndi network imene tinanayo ku DPP as a system, ndi imene inavuta kwambiri kuti mpaka Professor Arthur Peter Mutharika awine zisankho, chifukwa iwowo zonse zija amaimba nyimbo yachimwendo kuti wovuta kwambiri ndi Peter, anachita target Peter, nde zonse zija anachita ma-ballot boxes aja genuine aja, chifukwa anati extra ballot box to defeat Peter, to defeat some of the members of parliament. Ma-ballot boxes aja kunazapezeka kuti analephera kuti achite distribute au president kumpoto ndi kuno kumwera, especially Eastern region. Chifukwa para anthu ena amene they are claiming to be with us, they are now with us, they were part of that strategy. Chifukwa ena mu UDF tinanena kuti mupita ambiri ino, and we did that. Tinanena kuti mupita ino amene mkunena kuti professor tuzipani tose tumene mupangatu, we did that. Koma sinufuna kunena zambiri chifukwa zaurura pasogoro pano what happened. Ndeno munthu Malawiyo drama zimatengaso, that's why ndikuti kunali 5 trillion, because yeso anatenga half a trillion to make all these to make it kuti asegule company ya printing hiyo anayamba 3-4 years ago, 3 years ago company imeneyi kuti azabere chisankho Malawi muno koma chakanika. Ndine zimene ndineza kuti maakaunti wonse ndili nawo, maakaunti anganya amene wawa ndili nawo, andi amene anapanga zimene zizi ndomwe wawa amene IMCP akuluakulu amene aluzawa. Ndeno ndili ndi chisoni panopo chachikulu kuti director youth ananena zulo kuti IMCP ananena zulo kuti ku State House ife tikungonama kulibe ujeni. Uyu ndi mwana wanga, ndimachita chisoni kwambiri kuti ndinene zambiri, koma sanene zimene zozo chifukwa tikuziwa china chilichonse. Nthawi imene anali Deputy Minister of Transport ku Parliament inapereka 5 billion kuti akanokuchite rehabilitation msewu wa Chiweta to Karonga, koma ndalama zimene zinaonongeka zinali
about 250 million koma zonse zinazi zinaikidwa mthumba. Mzuzu Airport anapereka 5 billion pa parliament ya papa anaperekaso 5 billion which is 10 billion imene inaperekedwa ku Mzuzu Airport. Koma mkaone ntchito yonse ija ndi ya 60 million, kwina ndi kwina ma finishings aja yafika up to 140 million basi ndama pa 10 billion zonse zija zaikidwa mthumba andi ndalama zija tiuziwa maakaunti wose akumenali ndeno chonde asanene zinthu zakuti wose aukhala ngati ife ndibuli ife tikuziwa china chilichonse ndiponso nonse mubweze ndalamazo. Ngati simubweza ndalamazo mumangidwa mumangidwa kwambiri, sikuti ine ndine jaji, sikuti ine ndine court. Tikuziwanso ndalama zinazo zinaperekedwa kwambiri kuma judges ena koma sitifuna kuti tikhale ndi fight ndi ma judges ayi tufuna judiciary should now be independent from political interference, from political influence and the political connections. Tufuna kuti takes minutes with judiciary. We respect the judiciary, we respect them, but please stay away from corruption, stay away from political influence and connection. Tufuna mkhale independent and professional judges in the country. This is a major reconciliation. Chimene ine ndikutanthauza pano chakuti tikuziwa ndikamanena zinthu sikuti ndimangonena zinthu chifukwa chakuti anthu azimvera maaudio yanga ayi ndilibe nazo ntchito zimenezo, koma kuti dziko la Malawi lavutika, dziko la Malawi liyena kukhala pa ndondomeka ya mayiko amene akutukuka. National development is taking place, economic development is taking place muno Malawi. Nimene fe tikunena kuti ayi tuchira ndalama zonse zibwerere, ndalama zonse zimeneka zibwerere. So pano ma elections awa ndinene papang'ono ma target anthu amene anali chairman wa target ngati kwa Juma Kumangochi, kwa ine, kwa Chihana ndiye na otero ife titaitulukira kumene ntaitulukira nkhani naimbira honorable cha Jeremiah Chihana 4 days before elections kuti you are a target, I'm a target, taruza zisango. Juma is a target, Kumangochi aruza nane naso anthu ambiri nane naso ta Bright Msaka is a target alusa. Zonse zenu ziziwa zimene zinapangika nane na zonse zizi ndeno anthu akuyesa kuti kapena ife tinaruza izozo ndizanena pambuyo chifukwa ndiuziwa china chilichonse chimene chinapangika kuti Juma, Bright Msaka, Jeremiah Chihana ine ndiruze zonse zizi ndikuziziwa bwinobwino chimene chinapangika. Ndiye pa ma ballot papers pomwepo ndi amaravi nda MCP omwewo a president alimomo ndi ena walimomo pali manyumba ambiriso amene agulidwa amene Dubai ali muno maploti, ku Zambia alimo maploti, ali ku Botswana paka Botswana zoona agula 3 months ago gula manyumba 10 ku Botswana makompanda amene akuchitisa lendo very luxurious ma houses in Botswana. In South Africa, Cape Town, Kurugent, anthu amene amapha anthu aja wa spies zonse aja tikwaziwa, ma account awo tikwaziwa, as girlfriend awo tikwaziwa, akazi awo tikwaziwa. Koma chodabwisa ndi ichi, munthu amene anatenga koma black box kukuti akapereke ku Germany ndi munthu wakuti panopo ndikati ndimuchule the whole country will be very surprised. Tinali naye konko ku DPP uku munthu anapita kujeni kuja koma anapita naye munthu uyo mwa secret ndi amene msuitcase mwake anayika mujeni luggage yake nimene anayika garbage box kukayika ndi munthu wina Malawi ari ku Germany amene akusunga zimene zozo.
ndezonsezo tikuziziwa. Ndalama za fertilizer za ubuchari zija zinaperekedwa ndi vocha imene ndinayo panopo koma ino ndi vocha pano yoonesa china chilichonse ndinayikaso pa status panga, analandira ndalama zonse zija, ndalama zija anayika mthumba and zili personal account ya munthu wina wake. Zonsezo tikuwuzani. Cholinga chimene ndanenera lero ndi chakuti ine ndikumanena zinthu zimene ndili ndi umboni. Sindinena zinthu chifukwa chakuti ndikondwerese ayi, umboni ulipo. Ine si national audit manager wa government ayi. Ine si ndili pano kuti nzinena kuti government khalikaendi audit ayi, palibe za audit apa iyayi. Pali straightforward zakuba zimene abamboma. Munthu 3 trillion imene akunenayo ni ndalama zoopsa za nkhaninkhani zakuti sizingabedwe within 3 months ayi, zinachita kutengedwa ndikumapanga zinthu mwachipongwe. Even budget yathu 8 point something trillion kulibe, budget ija kulibe. Chifukwa ndalama zonse it was actually meant to spend to defeat DPP. And enemy woopsa amene anali naye kwambiri kwa iwo anali Professor Arthur Peter Mutharika, kuti soon after this amupe. Panali ine kuti andipha, amafuna kuti andiphe ndisapitirire. Panali Bright Msaka amafuna amupe asapitirire. Panali Yeremia Chihana amafuna kuti amupe asapitirire. Pali anthu amene anachita earmark kuti aphedwe Chisale, kuti aphedwe asapitirire, ndiponso Chisale amafuna aphe soon after my elections. Chisale amaphedwa. Mawu amene ndikukuwuzani pano mawu oona, osati kuti ine ndingonena za chisawawa. Koma mosiriza, I'm seeing something else. I'm seeing something else. I'm seeing something else. I'm seeing something else. Koma is also anyway. The Lord God Almighty, one of Israel, the Holy One, will protect. The Holy Spirit is there. The Holy Spirit is there. I will pray, and I will pray, and I will pray, and I will pray. That will not happen in the name of Jesus and the blood of Jesus. Oh, blood of Jesus. Blood of Jesus. Koma pali zabwera zambiri zimene marayi muno zitapangika. Ku MRA kwabedwa zinthu zambiri kwa basi. Moti MRA aichite investigate kwaperekedwa mapromotion amene anthu alembedwa 3 months ago, pano padusa kwa anthu amene akhala kuja zaka ndi zaka ku MRA. Kumwe MRA kwabedwa maproperties ambiri, kwabedwa ndalama zambiri. Modi unena pano makatundu ambiri, some of the former ministers ari ku Arusha, Tanzania, anagula maproperties kumeneko, kwapita ma laptops, kwapita ma secret ma files, kwapita old strategic files za boma, zako OPC zili kumeneko, zako MRA zili kumeneko, operations MRA ili kuma files wose ari kumeneko, ma recruitments and appointments wose and their salaries ari kumeneko. Moti zambiri magalimoto ena amene abisa, amene abisa. Koma ndisana iwale pali magalimoto ambiri aboma aika manambala au South Africa, akukhala ngati inu mzoona ngati namba za South Africa, koma magalimoto anda aboma abandi aja aba ena aboma. Ndezimene anatenga anapita ku South Africa kukatenga manambala ambiri magalimoto akale ma scrap yards ku South Africa, anabwera nawo kuno. Zimene anapanga anatenga almost zikukhala ngati kandi 300 or 400 if not 5 to 600 manumber plates amene anakatenga ku South Africa ma scrap yards ndikuzamata magalimoto aboma kwa MRA akuziwa, they are aware, mafiles a MRA
they are aware mafiles iwo adapita na ku Arusha zimene anapanga namata kukhala ngati galimoto inarowa pa Mwanza kumataso ina kumata zina makamatira kutete ataruza kale zisankho kuti kukhala ngati kubwera kuno yachoka ku South Africa koma magalimoto asajenda aboma zonse zichataziziwa manumber plate kumene ali tikwaziwa ena hafu itali kutete tikwaziwa amafuna zipitizabe kupanga izizi moti magalimoto ajanaika kumanda amafuna kuti this week oseja ikido manamba ngata South Africa kuti akatulukeko kumene kucha zina zitatu zinatuluka zulo manda akujeni aika usiku uno ziyamba kuyenda leroro pa mseu aika manamba South Africa nde muzoona Blantyre muzoona mulilongwemo muzoona mu Mzuzu achitanga atenga nyamata awo amene analo South Africa akukhala ngati abwere kuno ngati kapena abweresa magalimoto koma ali aboma wonsewo ma Toyota Fortuner ma ujeni ma Land Cruiser za ujeni zina zakuti shani za pa jina likuona company pa jina likuona izi kamati ndalama za ujeni magalimoto anja wa amini company pa jina likuona ya mwenyewe ma chani izi ika manamba plate amenewo moti pano Nissan awa galimoto zambiri zina makamne kachani zaboma zambiri aika manamba ena South Africa ena zitatu o 4 aika manamba Zambia koma zambiri manamba South Africa atengaso manamba ku Lesotho atengaso manamba ku Botswana zina zanatengaso manamba la ku Zimbabwe akufuna zonsezo aike moti amafuna one by one as we cool down kuti sovana anthu mtima yawo yachitabata asazika magalimoto onsewo basi mziona ngati akubwera ma foreigners boma la sita ajapita koma osaziwa kuti akupitirizabe chiwembu chogwesa asapita Mutharika komanso kwatumidwa anthu ena amene abwera kusajoina ku DPP cholinga chawo asakhale pafupi ndi asapita Mutharika afuna muphe azinama kuti anali anthu amene amayenda underground koma si chocho yayi ena amaliso hotelo pazaza ndi anthu ngati ma supporters ena ndiye napo masi zimenezo ayi akubwera kuno kuonesa kuti how close they can be to the president but ndikukuwuzani tikukuchitani monitor tikukuziwani mutha ndinu chifukwa panopo tili mboma we are free to do whatever that we do police ena amene mudakali momwe munalembedwa ndi awo we know you all we know what you are doing and pali polisi wina ng'ambi anabwera parali ya pakatoto paja ndi watu ndithu anamchita suspend ku polisiko amamtumiza utapite ku Rucheza koma asachoke asapite ku Rucheza akhale konko kumzuzu chifukwa ndamene anachichita safeguard kwambiri ndi anatulukira kuti ndi watu anamchita kuti transfer kuti apite ku Rucheza koma fesitilolera kuti apite ku Rucheza akhala konko munthu uyo chifukwa anatithandiza kwambiri time tinali kumzuzu kuchi ndeno Noel Kaira look at Ng'ambisi case amene anatithandiza kwambiri nthawi imene Professor Asapita Mutharika anali kumzuzu ndi anamchita transfer koma sananyamuke adakali kumzuzu konko ndeno pali zambiri za magalimoto za ujeni ndrama zina zatuluka zano atulusa ndrama upita ku Zambia nkhani za madollars zimene zonse attention jokuphwanya zinthu kujeni kucha ku State House inali chabe cover up kuti tonse tizinena za ku State House koma cholinga matulusa madollars cartons and cartons amachita black market nkapanga business ama black market kuboda kuti maboda wonse ndalama zija zatuluka zulu through mchinji zapita ku Zambia amoti anthu afika usiku about 1 am ku Zambia ndi ndramazo ndezonse tikuwuzani munthu wake amene apanga zitikuwuzani kumene kuli ndrama ku Zambia tikuwuzani pamene anafika nyumba zimene zili ku Zambia kumene achita tikuwuzani koma muchenjere chifukwa tindi network yoopsa yakuti you are not safe wherever you are not safe
wherever you are, IMCP, you are not safe. Professor Arthur Peter Mutharika alamula dziko lino mwabata ndi mtendere, alamula dziko lino opandaso chiopsezo china chilichonse, because we are there. Amene ena mwabwera ukuku muzingodya, muzingosamwa ndi kudya kumakekewo zimasosejizo, muzidya ndithu kondwerani kuti inuyo mwarowaso ukuku. Koma we are monitoring you, we know what you are doing, we know ndrama zimene muli nazo mabanki ku South Africa, we know ndrama zimene muli nazo ku account ina ilu Durban, we know what you are doing, we know mapita through certain churches imene matusa ndrama ngati za church kapena kubweresa ndrama ngati za church. We know ma church amene are involved, amene are involved, omwewa machalichi omwewa amene matusa ndramazo mene makhala ndramazo kumatusira through machechi iwo kuti muzichita ulimba ndi DPP kuti DPP muite zimene sizitheka. Tipemphera komabe ndaona china chache chimene ndikubwerezaso, tipempherera chimene chocho. Mawu osiriza audio ya lero akupita ku Eskom. Eskom muononga ndrama zambiri, munapereka ma billions and billions ma contract to ma members of parliament ya Malawi Congress Party, munapereka ma billions and billions ku Malawi Congress Party kunama kuti azipereka mera ujeni ijatimani luro chanchani ya ujeni sa Eskom ma project a Eskom aja wasaja ndrama zose zija mubweze ma 4 billions ma 5 billions mapereka kuma members of parliament zose zija zibwerere. Ina ku ejenko mnapereka soma project ambiri kuma members of parliament, former ministers, kutazichita supply mamita afeki bogasi mapereka ndrama zambiri, and ma members of parliament waziwa wonse amene anachita benefit ndujeni ma solar project ya usalima iwe ja usalima mwapereka each member of parliament wa MCP mnampasa not less than 3 billion kwacha kutachite supply. That's what project cha usalima chicha cha salida ino Eskom mwaonongaso kwambiri kujeni ku chakudeza ku Goromoto kuchi mwapereka ma project ambiri ma members of parliament and former ministers wose oti nao maina ao munapereka kuina 6 billion kwacha, munampasaso winaso analiso ku UTM munampasaso project ya 4 billion kwacha ma members inu nditu pwando nditu ikali pwando lakuti wosewo azipereka zinthu. That's no wonder why Eskom is not performing, ijenko neso is not performing. Resources tukuziziwa zimene and members of parliament and former ministers ya MCP mene mnapanga, some of them amene anali independent akangati independent mu Mzimba mucha zose ma project wonse mene anachita. So no parliament ku parliament should be audited chifukwaso kuonongeka ndrama zambiri zimene zimaperekedwa selected few members of parliament amene amatumiza maulendo ukabanga ndrama paka ukabanga ndrama ku China ndizona nde mnatoratu kumugulira nditu matankers, kugula matankers ku parliament konkujatu kugula matankers kuti aziperekera mafuta kumapanga ma filling stations munomo ndetu kuuziwa nonse zosezo tiurura zosezo zili panopo. Kamlepo Kaluwa alipo palibe chimene mungandipange pakali pano chifukwa boma lilanda Arthur Peter Mutharika, the professor, the greatest ever, ndiye palibe zimene iliyo mungandipange pano chifukwa panopa somano structure yanga yonse ndi isatuluke chifukwa ndaona pali chibwana tonse tipitaso underground and sizikhala bwino chifukwa tikuululani nonsenu amene mukupanga zinthu ngati izi. Makamaka ku parliament iko zimene munapanga munagulisa magalimoto wonse amene anali ku parliament aja manama kuti magalimoto ena namangofuna chabe servicing ngachani tumamiba sausage agulisa mwakatangale
kuti ndalama zanagawana the selected few amangira manyumba mulilongwe, amangira ma filling stations, amangira chani zonse zija tikuziziwa tilanda zonsezo, and ambiri ino you lose your seat as members of parliament chifukwa chakuti takuona nikatangale amene mnapanga zimene zonse zimene mwapanga. The director of youth ya MCP mawu amene mwanenacha akuti ku State House sikunaphwanyidwe china chilichonse, mwazika poyera kwambiri. Cho munali bwino mmene munakhalira chete chifukwa mpaona kuti inuyo zambiri mukuziwa, they wanted to defend something that you should not be defending. Ndeno chonde mbalo wanga tauzena kukhala chete kumathandiza kusiyana kunena zinthu zimene simunazione kweni. Ndi manyumba onse amene mwatenga mara housing mwapasana mwagula wosaja kubwerera, wosaja titenganso chifukwa mwagula manyumba mara housing mu Blantyre mulilongwemo ku area 49 kokose ku manyumba wosewo alandidwa, area 18 alandidwa, area 43 area 11 kunali maflat housing wasaja atengedwanso chifukwa mnapasana mwachinyengo maflat zonse zija. Nyumba zambiri kumzuzu maploti area 43 area 44 maploti wasewo titenga wasewo chifukwa ndi aboza mapasana. Pa area 6 hapo pali maploti angapo mapasana ndaboza tikuziwa namba lake which ni zonse allocation deed yate title chifukwa cha mnawo chakucha chifukwa tikuziwa zonse mene mapanga zonse zitengedwa mulilongwemo mu area 44 kose kuja kuli Honorable Mkito kuja ku area 44 ija ya ukanengo kuja pasana maplot kumene kuja MCP zonsezo zitengedwa ndithu chifukwa tikwaziwa wosaja ndi nyumba zonse zija mapasana kumene kuja. Ndeno mosemo mmene mwapereka za chinyengomo tikulandani zonsezo mwena kupereka kuboma la Profesa Arthur Mutharika kuti zonse ziyende bwino. Mosiriza ku Eskom ndikumene ndikufuna ndilimbikire bwana ndithu Eskom kuidyera 200 billion ndithu zona Eskom yemwe 200 billion basi zona ndisire popo kani nayo tine na mawa ndi mawawa zikomo kwambiri for listening, zikomo kwambiri and all the stolen wealth ibwezedwa yonseyo chifukwa tikuziwa china chilichonse chimene chikupanga malame. Good morning.